Akümtsübo aliba menden bula, toklang tenzükertem, aser temeim arogoburtem. Tanü iba ama maongka tulu kü nem agütsü nung kanga dang Tsüngrem tenüngsanga noktaker, aser ozü kibong ya asen arogoburtem ajak dang Tsüngrem temeim salem bener arur. Tsüngrem o dangi mepti. Tanü ni shimteba onükji temeimi tesendaktep yanglur asüba. Temeimi tesendaktep yanglur. Love builds relationship ta dang oda English jagi agiteti. Aser tang 1 Korinth tapu 13, tukong 1 nungi 7 koba asen tenori züngogo, aji ni odang lepshia mazünger saka yangji iba nung jagi tila ka oda olungkar agitetbaji asenoki metet temeimji, temeim ya asenok dak melir bangla asen tamangji tuluka tenem anokshitsüsa liaka asen oda jembi shinü asen dak shisatsü tulu asenoki kar asenokji kanga dang senzüka asenok temeimji melir banglaji ama jokdang ta süba, itemji asenoki lai nung angur, anungji ni ajakji ano tanaben melepshili, temeim nungji ajak lir ta sübaji asenoki angateter. Tang asenoki odang iba ajaki asenoki jokorla Tsüngrem o meteta dang lir. Ano iba indang background ji ken asenoki lepshia bilema asenok taküm ken Tsüngrem dangi ano mepti. Iba kechiba Paul ya, yagi Corinth nunger dang zülu ta sür bangla Corinthian, First Corinthian ta shidi, Paul ya pai tenzüka yutsüba arogo Corinth nunger dang pa wer pai angashiba nung aji pai par arogoji jokorla telongjem mali, unity mali, balala, balala prokshia aliba aji parnok temeim aliba division aliba ajanga Paul-i parnok dang tekümdangtsü ashibaji, telongjem koda sür, telongjemi Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü, telongjemi asen arogobur koda arutsü ibaji par Paul-i ajungshiba. Asenoki 1 Korinth tapu 1 nungi 11 nungji telongjem indang iba arogo raksa aliba telongjem koda benarutsü ibaji Paul-i shia asenoki angur. Aser ano sexual immorality, azü apongba nung arogobura karbo aliba itemji ajia Paul-i asen temangji Tsüngrem tenlaki, iba nungji Tanela Temeshi lir ta asübaji, iba Corinthian 1 nungi, First Corinthian 1 nungi 11 nungji iba tapu nungji asenoki züngra asenoki angur. Aser tapu 12 nung ano asenoki angubaji, asen tanela sempet aketba indang jembia lir, tanela sempet asen temang nung tetsüng, tenük, ta balala nung iba ajak jagi temang nung function aser kadanga metemsü lir bangla iba jagi asenok temangji junga asenok malir ta asüba, iba to asenok ajaki metet sempet balala Tsüngremi agüja aliba indang ashir. Aser iba sempet balala kar nem mangdangtsü na item ajak to tapu 13 nung to ashiba asenoki tanela sempet asenok nisung shia nem agütsüba indang Paul-i Corinthian nunger dang ajungshia angur. Aser tatem nung pai shinübaji, item ajakji yutsür telongjem liang, temeimji liang. Ta sür bangla, iba temeimji tamendakdak masü nungbo asenoki inyakba, jembiba, item ajakji amajokdang ta asüba, temeim nungji amendaker liang ta asübaji iba Corinthian tapu, First Corinthian nung, Corinthian nunger dang, Corinth nunger dang, Paul-i züluba asenoki angateter. Aser tang tanü First Corinthian Mezüng Korinth 13 nungji ajemdaker asenoki, temeim jagi aremzüker, temeimi taoji sayur, temeimi tenük memeremer, asüküma masür, aser rude ta asübaji kechi asütsü. Oda mejungi ta ibalaji ain matoker ta asüba, Pauli item tajung süngjang tajungji sayuba angur. Sürabangla ni asenok den, asenok ajak, ni anir asenok ajak dang asüngdangnübaji, temeimji asen dak alir mali ta asüngdanger. Asenoki temeim sayuteter mesayuteter, asenok dak taoji temeim agi sünga lir asüng masü ibaji. Asen taküm nungi tenzüker, kü kibong nungi tenzüker, na, apu ani tsüngda nung, chirnur tsüngda nung, mesüra bangla kinunger atianu tsüngda nung, kiyongkidanger, metemer, ta ajak denji temeim sayur asüng masü, kümkümbo, ni kü tashi maiji ni mangur, nibo dang junga dang bilemer saka tangar yaji kü tashi maiji ajiteter ta asübaji. Tsüngrem dang koda ser asenoki tashi mishia, ni ya kü temeimji koda ser kibong nung, apu ani tsüngda nung alitsü, ibaji Tsüngremi mulungba, Laishibai sayuba, ibaji asenok ya liteter asüng masü ta asenok ajak dang aji ajungshir. Ano, ni oda tatishitsü ka bener arunübaji, asenoki Indian society, asenok ajaki zünga arur caste system ta asüba ya, asenoki asen lima nungbo oda züba züba school nungbo ya, yamai ya hierarchy, oda tekolak nung ya luba to tetsüng tashi to telemsa lir, iba amaji, oda lir ta dang mela mela dang azünger, saka India nung jurla zünga aoba to küm semra jungerji, tsümar tentem, tangartem den ta meyoktepa lirji, Christiantem, na asenok ajak den alirji, aya, ya shitakba na ta asübaji, asenok ya odang feel aser, aser talisa asenok iba caste system ji Christian pur, asen India nung alir Christian pur, Christian saka pa tarubaji, oda sobaliba to caste system to agi arua lirji, pai oda memeteter saka, pa yimya, pa liba liro, pa tenyakba nungji asenoki terabur ajiteter. Na, kanga dang dominion, kanga dang hierarchical ji odang pai majitetiyong, odang arua toker. Ta asen Christian pur tamangba, tamangertema asen India nung ibaji oda arogo kar nungbo ajitetba angur. Aser tanü iba ama mesükbaji asen lima nunga lir, Nagaland nunga lir, arogo nunga, na, asen society nung asenok sobaliba to arua lir süngdoji, tajunga aika dang lir, asen Naga nunger sobaliba ama kecha nunga mangur, tajung odang takütsü nü temeimji oda sünga lir. Ta asüyonga ano asenok daka, asenok regionalism, ism agi sünga libaji asenoki odang meteter, ethnicity, asenok kechi aka, kin kidong, par yimer, ozü yimer, par tsükong, ozü tsükong na, ta asübaji, ano odang kibong nunga, tebur, tetsür ta na hi, parnokji ta asübaji, sünga dang lir asenoki ibaji, iba ism jagi küngembo kokdaktsür, asen tashimait asenoki memeteter saka, asenok dak iba sobutsü jia keta lir koda aji asenokia bilemdangtsüba ta iba sobutsüji arogo ya ita lir ko, arogo nunga par lar ta asüba to asenoki angur ako adang ajak nungbo ta mashir saka, asenok meimchir dangji iba la ism jagi asenok nai panga lir. Aser ibaji asenoki küngembo mebilemteter, mangateter, mangur saka aji kechi nung ta asübaji asenoka tasüngdangba arutsüla, critical thinking ta ajar, zülurtemi na ibaji, kechi nung iba line ka ojang oshi, lai tukong ka azüng nung, dang züba züba dang azüng nungbo jungjunga dang angur na, saka ya kechiba, kechi nung ta asü nungbo to tera to adokerang to na, Ta iba maji itemji asenokia bushidangtsüba aser shitak lir asüng masü, ya Tsüngremi mulungba asüng masü, temeimji oda lir asüng masü ta asübaji. Tulu tila bendanga tokogo jokorla tulur to asenoki tenüka mangur tilar toa oda nai, asenok society nunga asen Naga Ao society nunga tulu aser tilaji jokorla talanga dang pila dang division arua tokogo aji Tsüngremi mulungba asüng masü. Ajemaluba lir mali, temeim lir mali. Koda ser nisung o nisung na tsüngdang nung yamaji pilatok. Education lungsaka uneducated, educated ta asüba to ado dang na balala dang küma toker aji. Ibaji temeim yangji lir mali, telongjemji arogo nungji tila, tulu, tain, tantsür, tambur, ojala nunger, obala nunger na, ajak arur süngdong yangji atebendang lir mali, ta asübaji temeimji adokdaktsür asü masü ta asübaji asenoka odang question aser. Aser ni odang ano tang example ka, tatishitsü ka, bener aruner, aser ibaji reconciliation, aser asen Ao oa agibo putepdaktsür ta asütsü akok. Ta ibaji asenoki Lipok Genesis na, Genesis nung, Lipok nung, Lipok tapu 33 to züngra bangla, Jakob-bo Esau na, tetio tenu na tsüngda nung meputep adokba aser tenui teti semang rakzüka tokba, jena aoba, ta asüba to asenoki ajaki meteta süngdo. Aser ibaji otsü to ajak to lir saka ni bendeta kinübaji, küm 20 tashi jokorla tetio tenu na to pilar, tenu to Jakob to Laban pa tukur kidang lia jokorla pa to küm 20 tsüngda nungbo pa to dang aika item ajakji toktsüdi saka koda ser tenu teti na to ajuruteper ta asenoki tapu 33, Lipok tapu 33 nung to reprangdangra bangla, asenoki tena reconciliation to angurako, teti tua kia tenui mapa pa atema, pa nema jembiba, pa kanga dang koa jashiba, kangasa mama toktettsü ka pai inyakba, Jakobi inyakba, teti Esau dang inyakba to angur, aser Jakob ya iba tena külemi ajurutepdang yabo, Jakob tua kia pai inyaksaba to tsübua iter, aser pa realization ka, tebilemdangtsü ka pa arur ta asüba. Iba mapang nungji tena ajurutepaji tatem nung Esau ya, pa teti ya, oda agizük aser tang yangi tapu 33, Lipok tapu 33:4 nungji yamai Esau aser Jakob ajurutepba, tena ajurutep, tena azütep, aser tena kanga ajep ta shia lir. Ta iba nungji angateter adianu tsüngda nung tena koko ajashitepba, kangasa mepelatepi talangka pila alibaji, kadia, kadia arua, tena to jokorla temeim sayuba, putepba asenoki iba tena otsü nung ya asenoki angateter. Yamaji aser tena kanga pelatep aser Jakob ya shir, "You have accepted me." Iba tukong 10 nungji Jakobi Esau dang kanga pelaba nai ni jokorla agizükogo ta asübaji sayur. Anungji iba tatishitsü ya asenokia agidi aser kü taküm yanir asen taküm ne taküma nai reprangdangang ne kibong nunga ne na alidakjia. Nia imaji reprangdanger aser kar danga ni jashidakja lir bangla, kü mangatetba ajanga mesüra bangla, kü asüküm ajanga, mesüra kü metetba ajanga, nia tadang bilema, tangarjibo, parjibo, parar ta lir bangla, ibaji tanü Laishiba ajanga, temeim koda sayutsü aser Esau Jakob na ajurutepba pela, jeba ajurutepba tatok agütsür, temeim agi sünga putepba amaji asenoka temeim nung alitsübaji aji ni aser na arogoburtem ajak dang aji ajungshir. Anungji asenoki tesembatep, tejashitep, itemji kar dang alir bangla, Tsüngrem tenüng nung tatok agütsütsü, tatok meshitsü, aser arogo nung, kibong nung, iba temeimji bener pela shishia asenok alitsübaji Tsüngremer sentong, aser yangji Tsüngrem dena lir, aser Tsüngremi ni aser ner kibong aser arogopurtem asen jenjang Tsüngremi moatsütsü, aser ibaji asenoki sarasadema bilemer. Ta tanü iba o tatsü agi asenok ayongzüker, Tsüngremi tangashir ajak moajangma. Amen.